Mwazuka bwanji abale okondedwa, mwazuka bwanji pa forum yathu yokondedwa apa ya ndale pa Malawi. Landirani moni wina aliyense, komanso landirani moni nonse amene muli adima pa ndale pa Malawi. Mr Alex Mithu Junior nozabwera ni Mr Wile, tikupasani moni. Audio yangayi niyochepa, nifuna nilongosolepo pa nkhani imene anena Mr Kabambe yonena kuti takambirana, palibe zimene zikulongosoka, mapeto ake tikupita kumasankho tokhatokha, komanso tupita kumeneko ukawina. Mr Kabambe akutero kamba wawo. Kodi pamene amakambirana ndi anthu kuti alufuna mgwirizano, kodi iwowo pawokha samaziwa kuti akupita ukawina? Aona kuti alupita ukawina ifo kuti apita wokha? Nanga mgwirizano umene amapangira, amakambirana ni anthu, chinali chifukwa chachiyani? Funso wafuna anakaniyankhani Mr Kabambewo, sinuza kuti chifukwa chachiyani mtolankhani sadafunse choncho. Nanga kodi mgwirizano umene amafuna kuti apange unali wothandiza Amalawi kapena unali wongokhala nyambo kuti bola tipange mgwirizano ndi cholinga kuti pampandopo tikakhalepo ndife? Nanga poti iwowo amakambirana za mgwirizano, nanga chifukwa chani mgwirizanowo sunapangike? Akalowa deep kufufuza iwowo kuti tikukambirana za mgwirizano kuti anthufe tizigwirizana, koma mgwirizanowu sunapangike, ni chifukwa chachiyani chimene chapangisa kuti mgwirizano usatheke? Izi zikuonesa mwachiziwikire kunena kuti anthuwa sakubwera kukathandiza Mmalawi, sakubwera kukathandiza munthu wina aliyense, koma akubwera ndi cholinga chonena kuti ife ndiye tikakhale pamwamba, kapena ife ndiye tikakontrole ma resources, kapena ife ndiye tizikadya. Chifukwa mukafufuza anthu onsewa sikuti alugwira ntchito, mukafufuza anthu onsewa sikuti ali pa ntchito, ndiye akufuna kuti azipase ntchito. Ntchito imene afuna kuzipasa onsewa ndiyoti akakhale pa mpando. Chabwino, kuti akakhala pa mpando anakuwuzani kuti sakaba? Chifukwa choti wina aliyense amene anakhala mboma pa mpando wa president, aliyense adagwidwa ndi kuba ndipo anakhalapo wakuba. Tinaona mu chipani cha UDF munali kuba, ena amango achosa yapa ndikuayika yapa, kuachosa kunduna ya maphunziro nkuayika suku, anthu ankaba ndipo kunali kuba. Mulamuliro wa Bingu Mutharika kunali sukuba, osati masewera, mpaka na munthu wake Bingu numaba, numatenga ndalama makasiya kunja, zina ukasiya kundata. Mulamuliro wa Joyce Banda ndi kunali wesi, ndalama makachita obisidwa mpaka na kumanda mabuti, kunali kuba. Nuzabwera mulamuliro wa Peter nukhala sukuba, osati masewera, nukhala kuba anthu onse nolemera, achina Chisale, achina Mukhito. Peter anali asanamange nyumba kumangochi, nukamanga chinyumba, ndalama zonsezo. Ndi chabwino, ngati iwowo alufuna kuti apange mgwirizano ndi kuti walepereka, nusonyeza kuti Mulungu sanafune kuti tichosa akubaya walipowa tibweresa akuba wena, chifukwa akubaya walipowa ngati angachoke, chifukwa ndi akulamulatu, ngati angachoke akuba amenewa, ndi kuti amene abwerewo alukamaliza kubako, kuba kwambiriso, chifukwa azakhala kuti abwera ndi njala. Ndi kuti dziko lija lizisaukirasaukira, chifukwa palibe amene afuna kubwera pa mpando nothandiza Malawi. Asazakunamizeni, asazakunamizeni, chifukwa mukafufuza, Atupere salugwira ntchito. Ngati salugwira ntchito, mugeza kuti ntchito yake akayipeza kuti? Ntchito yake imene akufuna yoti mumulembe inu niyo president. Peter Mutharika ni munthu wokalamba, koma akufuna bi ntchito, ntchito yake yomweyo yo president. Kabambe adapanga resign kalekale, ntchito adasiya, salugwira ntchito, ndalama zikumuchoka, ndi afuna akabwezerenso ndalama zake. Joyce Banda anali ndalama zimene anaba za Cashgate, zatha ndalama zija, ndi afuna kuti zibwerere. Ndiye pachifukwa cha ichi, dziwani kune kuti sakufuna kuthandiza Malawi. Achina Nankhumwa onsewo sakufuna kuthandiza Malawi. Malawi amazithandiza yekha, chifukwa choti amapita kumunda ukalima, chimene wakolola ndi chimene amadya, chimene wapeza ndi chimene amadya. Ndiye asazakunamizeni kuti alubwera kukathandiza Malawi. Inu numakomedwa numene kuti ah, likabwera boma ili ndife tikathandizika, koma sakulongosolerani kuti akakuthandizani mtundu wanji. Dziwani kuti alikunamizani. Kunamatu kumakhala ngati kuti konena kuti alikufuna, alikukonda iweyo, koma akukunamiza, chifukwa kunama atu andali sanatinamize lero, anatinamiza m'mbuyomu zinthu zikuvujeni zili kubwino. Nthawi amuluza akulamula, atalipeza ziko kuchokera ku MCP, koma anayamba onama nthawi imeneyo yazakugulirani sapato, koma ubwera ndalama za ku Libya kuti mwathandize asilamu, kubwera magalimoto aku Libya wonse adatenga nokhala wawo. Pana Atupere safuna opereka chipano kwa munthu wina, chifukwa choti amaziwa mmene abambo ake amasangalala, amasangalalira. Kunabwera Bingu Mutharika, adakhala pa mpando mpaka nofera pa mpando. Ataona m'bale wake kuti mchimwene wangayo amasangalala choncho, nayenso afuna azisangalala yokhayokha. Joyce Banda adakhala pa mpando uja, ataona kuti mpando uja ni wokoma, pali ndalama, safuna kusiya. Chilima anali kulosa ni Peter, ataona kuti kodi anthu amaba chonchi ndipo amapeza ndalama choncho, nayenso adachoka nokuyamba chipani chake. Atayamba chipani chake, ndi chilero akulamulira Akabambe. Achita Akabambe omwewo alufuna kuti abwere nawonso akakhale pa mpando kuti nawonso azikadya. Nankhumwa anali kulosa achina Peter, akuziwa amene amadyera. Ndi kuti ziwani, ndi anthu okhaokha amene anali ngati museko imodzi, ndi akubwerera. Kabweredwe kake ndikuti akukhalika ngati akugana zida, chifukwa choti ndalama zija sakuzigana bwino. Ndi chifukwa choti ndalama zija sakuzigana bwino, alufuna kuti ndalama zija akazilamulire ndiwo. Koma mukafufuza, mulamuliro wa Muluzi sadapange misewu yabwino imene amayankhula anthu, amang'one kuti adachosa, anapereka maphunziro aulere. Tsapano munthu upereka maphunziro aulere ndi kuti ndi chitukuko? Kongolamula kuti ah, kuyambira lero sukulu yaulere, koma munakafunsa kuti masukulu amene angalamula kuti oh, masukulu awa akhala aulere, anamanga ndani? Muzapeza kuti anamangana azawo ena ake, adangochilamula chinthucho kuti chikhale chaulere. Ndini zinthu zimene zinapangisanso kuti maphunziro agwe pasi. Ndi akuluakulu, tiyeni tisapusisike ndi maboma enawa. Boma limene tikuliona kuti lambokoza zinthu nikuganizira Amalawi ndi lomweli limene lilipoli, ndi lomweli lilipoli. Chifukwa chachiyani? Chifukwa choti pa nthawi imene maboma onsewa amalamulira, population ya dziko la Malawi sinali ngati imene lili pakali pano. Population ya Malawi sinali ngati imene lili pakali pano. Ndiye pakali pano, ngati kumbuyoku chakudya chimakhala chochepa, pakali pano chakudya chikufunika nchambiri. Kodi iwowo amene anali pa mpando zaka zambuyo mu 5 years adapanga chiyani kuti chakudya chichichuluka? Poti anthu anachita kuwathamangisa chifukwa chone kuti chakudyacho chimavutanso. Nona yawo pobwera ane kuti tiye tizilima zakazaka. Nona yawo pobwera, tiye tizipanga ulimi ngati business. Nana yawo pobwera anena kuti tiyeni tizipanga ulimi ngati ntchito, kuti zakudya zathuzi zikachuluka tizitenge tizikagulisa maiko ena, ndi kuti ndi abwino. Anthu ena amabwera pano fundo yone kuti fetereza adadula kwambiri. Nanga fetereza amapanga ndiwo? Nanga fetereza amapanga amapangira ku Malawi? Bwanji kwa inu amene mukuyankhula kuti fetereza ni wodula, bwanji osapita ku maiko amene kuli kotchipa ndi ndalama zanu nukagula kumeneko? Upita ku Zimbabwe ukagula, upita ku Zambia ukagula, ubwera kuno South Africa ukagula fetereza, chifukwa choti mukuziwa kuti ni wotchipa. Koma dziwani kuti palibe tsiku dziko fetereza akutchipa. Koma nona pakali pano akweza zimene timalima kuti wina aliyense azipeza phindu nukagula fetereza. Ndi izi nangofuna kuonekerani nokuwuzani kuti tisabwererenso kwa anthu awa otchedwa a DPP, tisabwererenso kwa anthu awa otchedwa a UTM, tisabwerere kwa anthu awa otchedwa a PP, tisabwerere kwa anthu awa akutchedwa a UDF, tisabwerere kwa anthu awa akutchedwa kuti anankhumwa, tisabwerere kwa uya akuti mujeni manganya alongovina pa ujeni, chifukwa amene mutangomuyandikisa na azimayi wonse wapasa mimba. Chifukwa ujeni uyu manganya amene akuonekera iyi, munthu uyu wokonda azimayi ko basi, ndingatali kukonda azimayi ko basi, ndikuti zivani kuti ni munthu one kuti wongomuyandikisa azimayi pamalo pamenepo pazikayipa everyday. Akakhala ngati amuluzi, zibwezi zambirimbiri kwa batoni kuti wongokhala vibwezi mbwe chimodzimodzi maiko, chifukwa ni munthu ozochitika zake za uhulehule. Zikomo kwambiri, masana abwino, ndakunyadirani. Ine Joseph Banda. Lero pa Nyasa Voice Box, mwazimvera nokha Malawi, mkulu amene akulankhula maganizo ake pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko, kunena kuti ngati Amalawi tifuna kuti dziko lathu lisinthe, likhale dziko labwino, chofunika kuchita pa 16 September pano ndi kuvotera kuti chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera apitirize kulamula mpaka na 2030. Maganizo akunena kuti azipani zinazi monga a UDF, APP, DPP komanso UTM ndi anthu okuti angofuna kudzangotibera ndalama zathu zam'boma, cholinga chenicheni chotukula dziko alibe. Ndi amenewo ndi maganizo amkuluyo. Ndeti mati musanachoke, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.